Aikkafar mazé 2140 nozon foijjonto Rohingya ókkol gór sára banai félaiye de, endilla oindor ena gór ókkol furi giyé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Mondu de Busidong Rasidong tinnán zaga Mog bagi kobza goijjé de, hér bútore Rohingya zin elom dórola fuain ókkol asé, beggúnore Mog bagir torfóttu gireftar gorí ana ziyól hána hísafe gorí bon gorí raikké de, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí na UNHCR or torfóttun héndilla hás gorí Bangladecór zin refugee ókkol asé, itarare wafes zai faribólla ar sáñte sáñte modot goríbo hoiyé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Ukrainor torfóttun héndilla Russia loi Ukraine loi maramari ódde, inor babote héndilla Ukrainor modot goríbo hoiyé de, inor kessú hóbor loi. Ar military bútor babote héndilla bút mana no zaibo buli hoiyé héndilla hono hában Switzerlandor mazé meeting goijjé de ibar mazé European Unionor torfóttu meeting goijjé de ibar kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Min Aung Hlaing héndilla Russiar mazé sófor óiye de, inor kessú hóbor loi onora sáñte dóri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dor bái, mukum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 3 macor aijja óilde 4 tarík. Mara dor bái, en hás gorí na Aikkafar mazé héndilla 2100 foijjonto manúic, 2140 nozon foijjonto Rohingya ókkol gór sára banai félaiye. Hás gorí Aikkafar mazé IDP camp hoó de, IDP camp or mazé héndilla oindor iyanor tokriban aijja hono hában gór sára 300 family r uore foijjonto héndilla family ókkol gór ókkol furi zaiye na, aijja hono hában 2000 or uore foijjonto héndilla manúic ókkol gór sára banai félaiye de héndilla. Yó dehá zar. Ar sáñte sáñte gór ókkol, góror mazé oindor ze héndilla hono hában 3 macor 1 taríkka gór ókkol fuijjé. Ar hás gorí na internet or line no accíl de héndilla buli hoiyé na. No military r torfóttu de Mog bagir torfóttu elan gorí no fare. Ehón military r torfóttu no elan goijjé de dehá zar. Ar Mog bagi to, Mog bagir héndilla Twitter or mazé, Facebook or mazé héndilla tara news or mazé lekí enar hoó de héndilla dehá zar. Ar hás gorí na héndilla 314 family foijjonto héndilla manúic ókkol gór sára boni giyé de, hínore héndilla military council or torfóttu ek family re héndilla uggúa uggúa buska ókkol, soil de héndilla ar oinno oinno háiddo ókkol héndilla ek family re uggúa uggúa buska ókkol der buli hoiyé héndilla military r torfóttu elan goijjé de héndilla dehá zar. Ar hás gorí na zin fara ókkol fuijjé de asé, inor mazé IDP camp, inor mazé hás gorí na no internet nai, no kessú nai, héndilla military r torfóttu internet mari anar. Bos, Aikkafar mazé zin military ókkol asé de asé zaga, hínor mazé internet be kúla rakí anar, héndilla gorí anar raikké hoó de héndilla yó dehá zar. Mara dor bái, hás gorí anar 2140 nozon foijjonto manúic ókkole ehón hás gorí na Aikkafar mazé tarar tákibar odde hána lanar bebosta military r torfóttu gorí der buli hoiyé military r torfóttu no elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mara dor bái, ar sáñte sáñte hás gorí anar Mondu, Busidong, Rasidong tinnán zaga Mog bagir torfóttu kobza goijjé buli hoiyé héndilla already ítara elan goijjé, elan gorí bade tokriban hás gorí Mondu, Busidong, Rasidong tinnán zagar mazé zeddún elom dórola asé héndilla UN or mazé ham gorédde asé, héndilla NGO r mazé ham gorédde asé, ar héndilla dhoilla bodhoilla siyasoti elom foijjé de héndilla fuain ókkol, héndilla 10 class foijjé de héndilla fuain ókkol, matá ola fuain zeddún asé, beggúnore héndilla Mog bagir torfóttun ekkán farattú 10 zon, fañs zon héndilla manúic ókkol gireftar goijjé de tokriban héndilla 3-4 házar or uore foijjonto héndilla Busidong ottu de Mondu ar Rasidong. E tinnán zagar mazé héndilla Mog bagir torfóttu zin elom dórola fuain ókkol asé, inore already héndilla mane ki Rohingyar hátiyar de zedún party ókkol sáñt asó tuáñra héndilla ARSA, ARSO, ar Islami Mas, ar dhoilla bodhoilla tuáñra hóraf ham ókkol gorór, tuáñra politic gorór buli héndilla Mog bagir torfóttu héndilla manúic ókkol loi zaine golai zedé héndilla yó dehá zar. Ar sáñte sáñte kiyólla buli hoilé, Arkanor mazé Rohingya ókkol zin asé, inore din bodin Busidong ottu kessú manúic ókkolore héndilla Malaysia, Indonesia, Thailand ebella kessú ikká durai der, ar kessú kessú manúic ókkolore héndilla hono hon Bangladecor ókkol fargai der, tokriban 2024 or mazé héndilla 1 lak foijjonto manúic ókkolore Bangladecor mazé fargai diye, aró héndilla házar házar manúic ókkolore oinno oinno decor mazé foóñsaibálla tarar torfóttu kucíc gorer, ar zin elom dórola manúic asé, inore héndilla bon gorí ene gireftar gorí raker, hás gorí bar surote tara Arkanor mazé azad óibar fúañti fúañti Rohingyare fúañti fúañti hótom gorí félaibolla buli hoinar, tara héndilla politic gorí anar, hás gorí anar, Tumi Lainor báiye zendilla politic siyasi goré, in beggín borabor fai zar buli hoinar, héndilla Rohingyar torfóttu beci perecani sintar sáñte zahér goré de héndilla yó dehá zar. Mara dor bái, hás gorí anar Rohingyar elom dórola zin asé, ine oinno uggúa zodi department goille hoilé Bormar bútore ar Arkanor bútore hás gorí tarare kessú hotá buzái faribó de héndilla buli hás gorí tara politic gorí ene hás gorí elom dórola zin asé, inore beggúnore héndilla Gazzar maincóre Israele zendilla gorí ene tokolif der, ehónor hálotor mazé zin elom dórola fuain ókkol gola félai de asé, elom foijjé de héndilla manúic ókkolore, ítarare héndilla borabor sáza ókkol der de héndilla Mog bagir torfóttu dehá zar. Mara dor bái, ar sáñte sáñte hás gorí anar UNHCR or torfóttu hás gorí, UNHCR or hás nomainda hísabe gorí Mastor Balkar torfóttu hás gorí Bangladecór mazé zibá sofor goijjé, ibár mazé hás gorí enar refugee camp or mazé héndilla zai enar manúic ókkolottu hálaháli ókkol fusár goijjé de time ibár mazé hás gorí enar refugee camp or hálot beci nazuk de, enanolla buli ene hás gorí enar dorbadal joldi ttu joldi hás gorí enar Rohingya refugee ókkol Bangladecóttun nizor wotonor mazé foóñsai dibálla buli tarár torfóttu kucíc gorér. Aró sáñte háñte nizor hók loi enar, nizor right loi enar, nizor farar mazé, nizor góror mazé zai faribo de kúci kúci héndilla gorí ene international community dail mili enar, aró héndilla European Union sób mili enar, héndilla hono hoban zobordos gorí tará héndilla ar Rohingya ziín gorónor bútore asé, iínoré héndilla Mog bagiye ekkuti zulum gorí de tará report mazé zani faijjé héndilla iínoré bon goríballa buli enar, ar refugee camp or mazé héndilla hána lana hom ói zaile Rohingyar hálot, refugee camp or hálot nazuk ói zaibo de héndilla buli enar hás gorí enar din bodin héndilla modot goríballa buli enar hás gorí enar European Union or torfóttu hás gorí ene héndilla hono hoban 70 billion foijjonto tiya modot goríbo buli ene héndilla ibar torfóttu elan goijjé de héndilla dahá zar. Aró hás gorí ene Mastor Balkar torfóttu hoó de hás gorí enar dorbador Rohingya ókkolor refugee camp ottún zetodin wafes foóñsai di no fari Bangladecór Muhammad Doctor Yunus ot fúañti government beggún mili ene héndilla gorí enar European Union só héndilla international dair só héndilla UN só beggún mili enar héndilla razi rabbatar sáte héndilla gorí Arkanor mazé foóñsai dibálla buli tarár torfóttu kucíc gorí zaibo buli hoó de héndilla yó dahá zar. Mara dorobe enar sáte háñte hás gorí enar Russia de héndilla hono hoban Ukraine or mazé lorai soler de ibár mazé Ukraine or raza héndilla Amerika sofor goijjé de ibár mazé Donald Trump or torfóttu hás gorí enar tará razi rabbat no ónor duara héndilla ar Amerikar torfóttu modot no faibo de héndilla buli enar Ukraine or raza héndilla hono hoban British or de héndilla hono hoban European Union or mazé sofor goijjé de ibár mazé European Union e héndilla lak lak tiya ókkol modot goríbo, ar hás gorí British or torfóttun zetodin lorai furai no zagói, etodin foijjonto lorai goríballa buli ene zedún soro samana lage, ar tiya foicá lage, ar zedún zorurot sis lage, edún beggún modot gorí zaibo buli hoi enar héndilla hono hoban European Union or torfóttu de héndilla British or torfóttu elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Mara dorobe enar sáte háñte hás gorí enar Switzerland or mazé zibá meeting óiye, ibar torfóttun hás gorí enar Bormar mazé zibá Min Aung Hlaing e héndilla hono hoban rokto bácai enar zibá kanun ókkol sola, andaijja kanun solar de, ibáre bon gorí enar hás gorí insanor hók ore mari gorér de héndilla buli enar dec bidece lak lak manúic ókkol héndilla saizdar ókkol manúic ókkol decór bútottu nelai di de manúic inor babote, ar decór bútore refugee bagor ar baáror decór mazé refugee óiye de inor babote hás gorí enar Arkanor bútore, Bormar bútore hás gorí enar dec cánti amol aní enar zodi bút goijjé, zodi hoó de bút ibáre mana zaibo, ar zodi héndilla military zodi zobordosti gorí enar zodi bút goijjé, zodi hoó de héndilla European Union or torfóttu, héndilla UN or torfóttu mana no zaibo buli hoi enar, ibáre bút ibáre mana no zaibo buli hoi enar, cancel gorá zaibo buli hoi enar, héndilla hono hoban ítarar torfóttu officially elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Mara dorobe enar sáte háñte hás gorí enar héndilla Min Aung Hlaing or torfóttu, Bormar Min Aung Hlaing or torfóttu héndilla Russiar mazé sofor goijjé de ibár mazé hás gorí enar Russiar raza zibá Vladimir Putin asé, ibár loi enar héndilla sofor goijjé de meeting or mazé, meeting or sáte héndilla hás gorí enar Bormar mazé zendilla gas ókkol uçé de, kuduroti sis ókkol uçé de, héndilla sis ókkol Russiar mazé dibo buli hoi ene héndilla Russiar razaye héndilla bútor babote zedún soro samana lage, ar zedún fous ókkol lage, ar oinno oinno sis ókkol zedún lage, ar héndilla dhoilla bodhoilla dec ókkole Bormar dabba de héndilla European Union e der, héndilla UNHCR or torfóttu der, héndilla ICC, Argentinar court, dhoilla bodhoilla international dai mane te héndilla domki de hínor moto dhali seppa gorí Russiare estemal goríbolla buli héndilla Min Aung Hlaing or torfóttu héndilla Russiar mazé sofor gorí de héndilla dahá zar. Aró sáte háñte tará business ókkol aró mozbut or sáte goríbo buli hoi ene Borma loi ene Russia loi ene tarár torfóttu héndilla razi rabbot óiye hoó de héndilla dahá zar. Aró sáte háñte dhake ducot de zin dec ókkol asé, héndilla China asé, ar India asé, aró dhoilla bodhoilla zaga ókkol asé de, iíne foijjonto héndilla Bormar loi sáñt diyanar, héndilla Bormare modot gorér de óile foroborti Bormar bútore zin manúic ókkol asé, iínor hálot beci nazuk óibo de, zetótto rokto beci basibo de, héndilla Arkanot óite aró oinno oinno zagar mazé cánti amol no óibo de na dahá zar. Ar hás gorí enar héndilla hono hoban aikkafottún beci kimoti kimoti sis ókkol asé de, sis ín military torfóttun héndilla Rengumor mazé hono hoban loi zargói hoó de héndilla yó dahá zar. Mara dorobe en hás gorí enar Arkanor bútore zedún maa boin ókkol asé, beggún lla zas dua goríba, Arkanor hálot héndilla nazuk, hás gorí enar aikkafot Mondu de buz dahá mazé hon ze zulum cúru gorí enar cúru óite e foijjonto gorí aiccé, e zulum ín ehón Aikkaf ottú cúru gorédde endilla dahá zar. Ar hás gorí yíanor foroborti militarir torfóttu Aikkaf ore eri diyan zaibó de nan korib dahá zar. Te madar báin faradde Aikkafor manúic zin goróna bútore asé beggún ekka dua goríba. Ar Rohingya maa boin refugee camp mazé zedún asé beggún ekka dua goríba. Te aijjar hóbor óilde dóro, faradde video beci gorí share goríba. Ar ze bái indi subscribe no goró faradde subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.